Daripada Syaddad Ibn Aus radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, apabila aku menguji seorang hambaku yang mukmin. Tadi kita bincang tentang ujian. Mata diambil, salah satu panca indera kita diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabar, surga insya-Allah menjadi jaminan untuk kita. Syaratnya adalah sabar. Sekarang hadis yang berikutnya lagi tuan-tuan, sakit apapun semua yang membuat kita terlantar di atas katil dan tak mampu lagi kita membuat amalan ibadah pun ada ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila aku menguji seorang hambaku yang mukmin, lalu dia memujiku. Apabila aku berikan ujian penyakit kepada seorang mukmin, lalu dia memujiku, dia tetap berkata alhamdulillah. Apa kabar awak hari ini? Alhamdulillah. Allah masih berikan banyak nikmat kepada kita. Ini sifat orang mukmin, tuan-tuan. Dia fokus kepada nikmat, bukan fokus kepada ujian. Kalau kita kan fokus selalu kepada ujian. Sehat kita bertahun-tahun, relax je. Satu hari sakit gigi, bising satu dunia. Kita tulis di Facebook, kita tulis di WhatsApp, kita tulis di Instagram, kita tulis di mana lagi, Twitter, semua, seluruh orang dunia semua, followers kita tahu semua. Hari itu kita sakit gigi. Selama ni gigi awak sehat je, tak pernah cakap pun satu dunia tahu engkau sehat, betul tak? Ketika sehat kita tak bising, tak cakap apa pun, tak cakap alhamdulillah hari ini gigi saya sehat. Tak pernah saya baca status macam tu, teman-teman. Tak pernah saya baca. Alhamdulillah hari ini Allah bagi saya tubuh badan saya cergas, mata boleh melihat, telinga boleh mendengar, kaki boleh berjalan. Tak pernah ada cakap macam tu. Padahal hari-hari sejak dia masih kecil Allah bagi dah. Tapi baru satu kali, satu hari Allah bagi musibah, bisingnya ya ilaha illallah. Semua orang tahu perkara tersebut. Ini yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila seorang mukmin kena penyakit, lalu dia tetap memujiku, dia cakap alhamdulillah, ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dia bersabar ke atas ujianku, sudahlah bersyukur dan dia bersabar, maka dia akan bangkit daripada katilnya seperti pada hari dia dilahirkan oleh ibunya, bersih daripada dosa. Orang kena penyakit, sabar dan syukur, nanti kalau dia sembuh, dosa dia semua, tuan-tuan, dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia macam baby lagi, dosa dia habis, Allah hapus. Bukan hanya dosa dia habis, akan tetapi pahala terus berjalan, macam dia cuti bergaji. Tuhan turut bertitah kepada para malaikat penulis amalan, aku yang telah mengikat dan menimpakan musibah kepada hambaku ni, justru tuliskanlah pahala yang biasa kamu tuliskan baginya ketika mana dia sehat. Dia ni sudah terlantar di atas katil 1 bulan, tak mampu solat berjamaah di masjid. Padahal dia biasa salat jamaah di masjid kan? Ya, biasa malaikat tulis pahala berjamaah di masjid. Sekarang dia sakit karena aku yang tentukan, tetap tulis juga pahala untuk dia, pahala pergi ke masjid setiap saat. Maknanya macam cuti bergaji kita kan, tuan-tuan. Biasa kita pergi kerja, pada satu ketika kita ambil kita sakit 2 hari 3 hari, tak masuk kerja MC. Adakah gaji kita dipotong? Tak, gaji tetap jalan macam seolah-olah kita bekerja. Perempuan ambil cuti bersalin misalkan 1 bulan 2 bulan, adakah gaji dipotong? Tak, gaji terus berjalan seolah-olah dia masih bekerja. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Sudahlah dosa dia dihapuskan selama dia sakit. Misalkan ada orang terlantar di hospital sampai 10 hari 15 hari misalkan, selama 15 hari, lalu kemudian dia sembuh, dosa semua dihapuskan. Selama 15 hari juga pahala yang biasa dia lakukan diberikan untuk dia. Walaupun hadis ini lemah, tuan-tuan, tapi ada hadis sahih yang menyokong perkara ini. Apa dia?
yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza maridul abdu aw safara kutiba makana ya'malu sahihan muqiman." Hadis riwayat Imam Bukhari. Apabila seorang hamba musafir atau seorang hamba sakit, kata Nabi, maka pahala yang biasa dia lakukan ketika sehat, ketika dia tidak musafir, terus dituliskan untuk dia. Ketika kita musafir, kadang kita tak mampu untuk hadir ke majelis ilmu, betul tak? Ketika kita musafir, kita tak mampu hadir salat berjamaah misalkan, tapi tetap pahala macam kita sehari-hari boleh yang biasa kita lakukan dituliskan untuk kita semua. Syaratnya apa tuan-tuan? Kita biasa buat. Jangan kita tak pernah pergi masjid, ketika sakit baru nak pergi masjid. Allah tuliskan pahala saya kan, ketika saya pergi sakit nih pergi ke masjid. Banyak cantik itu tuan-tuan. Tak pernah pergi ke masjid, sekarang ketika sakit nak ditulis pahala. Nah, hadis ni pada masa yang sama menganjurkan kita apa tuan-tuan? Ketika sehat banyak buat amalan. Nanti ketika sakit tak mampu buat amalan tersebut, pahala terus mengalir. Ini yang selari juga dengan hadis ucapan Abdullah bin Umar. Beliau mengatakan, "Khuz min sihhatika limaradik." Ketika sehat ambil kesempatan sebelum kita sakit. Apa maknanya? Ketika kita lagi sehat inilah kita banyak-banyak ibadah. Nanti kalau sudah kita sakit, pahala terus mengalir walaupun kita tak buat. Betul tak? Kita biasa baca Al-Quran lepas subuh, tapi sekarang tengah sakit lah Ustaz, tengah ada di hospital, tak mampu baca Al-Quran lepas subuh, pahala terus mengalir untuk kita. Betul. Ini yang galakan untuk kita buat amalan ketika sehat, agar ketika sakit pun terus berjalan. Satu lagi, hadis ini juga mengajarkan kita tuan-tuan, siapkan ketika lapang sebelum datang ketika susah, gitu kan. Doa yang mustajab tuan-tuan ketika susah adalah untuk orang yang ketika senang dia banyak ibadah. Doa yang mustajab ketika susah hanya untuk orang yang dia melakukan ibadah ketika senang. Ini disebut dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Nabi bersabda, "Man sarrahu an yustajaba lahu 'indal karbi wasyada'id falyuksir minad du'a fir rakha." Siapa yang ingin ketika susah doa dia mustajab, Allah kabulkan ketika susah doa dia, hendaklah perbanyak doa ketika senang. Sekarang kita lagi sehat nih, banyakkan doa tuan-tuan. Ya Allah, mudahkan urusan saya. Kadang kita kan kalau susah barulah kita banyak doa kan, betul. Minta kepada Allah, banyak solat hajat dan lain sebagainya. Bila ketika susah, ketika sehat kita rileks aja, tak buat apa-apa pun. Padahal syarat untuk doa kita mustajab ketika susah adalah kita banyak berdoa ketika senang. Ini yang disebut juga dalam Al-Quran berkenaan dengan Nabi Yunus alaihissalam. Ketika dia dimakan ikan paus itu kan, dalam perut, berada dalam keadaan paling susah. Sudahlah dalam perut ikan paus, dalam lautan yang sangat dalam. Sekarang kita cari barang di lautan susah, tentuan tak akan jumpa lah. Betul. Tapi apalagi Nabi Yunus, dia nak call siapapun orang tak boleh cari dia. Sebab dalam perut ikan paus, dalam lautan yang sangat dalam, samudra yang sangat luas, lalu dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Allah dengar, Allah selamatkan dia. Betul tak? Ini yang disebut dalam Al-Quran, "Laula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Kalau bukan dia termasuk orang yang sering beribadah dulu, dia akan terus berada dalam perut ikan paus sampai hari kiamat. Maknanya ketika susah, memang kita minta pada Allah, ya, tapi mulakan ketika kita senang. Jangan meminta ketika susah saja. Ini yang disebut ambil masa ketika kita sehat untuk kita sakit, ketika kita lapang untuk kita susah. Betul tak? Ketika susah, ketika lapang, gunakan kesempatan agar ketika susah nanti Allah bantu kita. Hadis ke-7.